пулинччӗ. Чӑваш Енри архив служби йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май унӑн ӗҫченӗсем паян Шупашкара савӑнӑҫлӑ пухӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Архив ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсене тата малашлӑх ҫул-йӗрне Наци библиотекинчи регионсен хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗнче тӗпчерӗҫ. Ҫӗршывӑн кун-ҫулне ятарлӑ архив пулмасӑр пӗлсе тӑма пулӗ-ши? Ӗмӗр хушшинче республикӑра виҫӗ архив йӗркеленсе пурӗ 2 миллион ытла документ пухнӑ. Ку чӑваш кун-ҫулӗшӗн чӑн-чӑн пуянлӑх темелле. Иртнӗ ҫулхи йӑнӑшсене ҫитӗнӳсене шута илсе малалла аталанма май парать вӑл. Упранакан хутсен пӗр проценчӗ ҫеҫ ҫынсен харпӑрлӑхӗ шутланать пулсан та вӗсем патшалӑх докуменчӗсенчен те хаклӑрах. Иртнӗ саманана тӗрӗсрех тата хитрелетмесӗр сӑнлаҫҫӗ вӗсем. Кино ӗҫӗ пирӗн малаллах мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек пырать вӑл. Унта вара тепӗр ен те вӑл халь ҫак электрон документсемпе ӗҫлесси. Мӗнле каламалла? Ытларах эпир ӗнтӗ ҫынсенчен илетпӗр. Вӗсен фотографисем пур, сӑмахран, фотодокументсем. Халь нумай параҫҫӗ, кашни килӗнче нумайӑшӗ ӳкереҫҫӗ хӑйсен видеосем. Ҫав документсем пурте пирӗн пата ҫынсем пама тытӑнчӗҫ. Вӗсене эпир ҫав ӗнтӗ комплектаци туса пыратпӑр. Вӗсене оцифровка ҫине куҫарӑп. Пирӗн архивра чи пӗрремӗш документ 1639 ҫулхи. Вӑл документсене чӑнах та алла тытсан тахҫанхи авалхи ӗмӗре куҫса кайнӑ пекех хуть те кам та тытса вулаймасть та вӗсене. Ку документсем вӗсем нумай мар, ун евӗрлисем вӗсем йышлӑ мар. Йышли вара революци хыҫҫӑнхи документсем пирӗн патӗнче. Архив историйӗ те ҫав 1920-мӗш ҫулсенчен вара пуҫланать. Документсене революцичченхи документсене пуҫтарас тесе ун чухнехи архивистсем питӗ пысӑк ӗҫсем тунӑ. Тӗрлӗ майпа пултарнӑ таран вӗсене пуҫтарнӑ, йӗркене кӗртнӗ, кайран усӑ курма май пултӑр тесе вӗсене систематизировать тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла системӑласа сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Архив ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх документсем архивра чылай упранаҫҫӗ. Анчах та тирпейлӗ упрамашкӑн пӗлмелле вӗсене. Унсӑр кун-ҫул историне те ҫухатма пулать. Ҫавӑнпа юлашки вӑхӑтра документсен электронлӑ версине хатӗрлеҫҫӗ. Ҫынсен вара интернетпа кӗрсе вӗсемпе усӑ курма та май тупӑнать. Паянхи куна истори тата электронлӑ документсен ҫаврӑнӑшӗн архивӗсен учрежденисем ҫынсемпе тачӑ ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырусем тата ҫав вӑхӑтри ытти япаласем Чӑваш Республикин кун-ҫул историне пуянлатма пулӑшӗҫ. Ҫавӑнпа архив ӗҫченӗсем харпӑр хӑй килӗнчи кивӗ документсене архива пама сӗнеҫҫӗ. Унта вӗсем шанчӑклӑ упранӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.